Akbar. Di desa Malangan, satu rumah roboh. Selanjutnya ada di desa Puron, tepatnya di kampung Sumber Makmur. Itu hampir 80% rumah warga tertimpa angin puting beliung tersebut. Malangan itu Pak Susilo, loh, sudah ada perjalanan dari Malangan itu ya? Susilo mungkin 10 orang. Itu evakuasi yang kemarin roboh itu kemarin sudah sampai jam 6 sudah evakuasi, tinggal dikit 10. Nah, nanti sebagian penting warga yang ganteng itu sepertinya juga tidak ada tenaganya, jadi di sana. Warto Wiono, alamat sini Pak? Sumber becek. Bisa ceritakan Pak awal mulanya terjadinya puting beliung seperti apa nih di desa ini? Kula niku niku peteng dedet ngoten mboten samrep napa-napa kula enten emper niku. Terus? Ya terus kula niku padang terus niku samrep niku ambruk ngoten. Wah, ra yo ora masak kok Pak. Gua nih. Nggih. Itu udah mawon. Ngomong ge. Wes lu. Maju ndi? Tak yono. Menyampaikan bahwasannya kegiatan yang dilakukan Kodim Sukoharjo pada hari ini, hari Jumat tanggal 25 Januari 2019, adalah kami melaksanakan kegiatan apel dalam rangka penanggulangan bencana alam, khususnya angin puting beliung yang menimpa di wilayah Kabupaten Sukoharjo. Dimana kita ketahui bahwa selama 2 hari terakhir, yaitu mulai dari hari Rabu dan Kamis tanggal 23 dan 24 Januari kemarin, telah terjadi angin puting beliung yang menimpa di hampir seluruh wilayah Kabupaten Sukoharjo. Dari identifikasi yang kami laksanakan, ada 2 kecamatan atau daerah yang sangat parah tertimpa musibah bencana alam angin puting beliung ini. Yang pertama yaitu di Kecamatan Bulu, kemudian di Kecamatan Sukoharjo Kota. Untuk di Kecamatan Bulu, kami sudah melaksanakan kegiatan penanganan bencana alam ini. Kami laksanakan dari kemarin, kita kerahkan sebanyak 1 SSK dari anggota Kodim dibantu dengan anggota kepolisian dan juga dari BPBD, SAR, serta anggota PLN. Kemudian kami laksanakan koordinasi dengan instansi yang terkait. Kemudian daerah-daerah yang terdampak paling parah di Kecamatan Bulu ada 3 desa, yaitu Desa Puron, ada 97 rumah yang rusak parah. Terus kemudian ada di Desa Malangan dan Desa Bulu itu sendiri. Kemudian di Kecamatan Sukoharjo itu juga ada beberapa wilayah yang terdampak angin puting beliung yang terjadi kemarin sore. Kemudian dari hasil asesmen penilaian kami bahwasanya kegiatan untuk penanggulangan ini perlu kita lakukan untuk menambah kekuatan personil, sehingga pada hari ini kami menambah jumlah kekuatan personil 1 SSK, di mana 1 SSK tambahan terdiri dari 1 SST Kopassus, 1 SST Kostrad, dan 1 SST Batalion 48 Trader. Untuk penanganannya akan kami bagi 1 SSK berada di Kecamatan Bulu dan 1 SSK di Kecamatan Sukoharjo. Kami harapkan penanggulangan bencana alam ini dapat selesai dengan aman, cepat, dan tuntas dalam waktu beberapa hari ke depan. Mungkin kami sampaikan dan kami mohon doa restu dari para pemirsa sekalian. Terima kasih.